Anak baru memakan cimangko, kaki bangka di gigi Aceh. Dan sangko tadi harimau cindaku, kironyo pono duduk di batu. Pono, mangang di sinan. Waang makan bianyui. Latih bolang sih kok. Pasti yang do masalah. Oh, hebat ang yo. Sejak pulang dari Rusia kok lebih sasang menakut pikirin orang. Oh iyalah, dek bom saya ndak talok den do. Kemah lo payi itu. Ndak menyambung do mah. Ang sasang rebak kali ah. Jadi, ang sampailah serat yang terpendam tuh. Hari pagi urang babi dua tarui kamu warung rabak dioso cari tomaswa kini tak jadi bana jo diri ambo matuane. Gisa pono. Oke besti. Besti itu siapa tuh? Baawa angko kurang gaul bana besti tu teman muka suiknyo. Mato bangka ditembak kajai diubek jo ayelado. Kok iyo carito kadimulai angagia dan THR untuk beli baju rayo. Wak den saya tak mau beli baju rayo kok. Waang lo nak pikir. Kawan pianggang waang koma bantu waang lai bantu bintang film India tapi kok waang kere. Kere-kere kan keren. Oyo jawaban ang tu sangat cerdas. Jika disabut nandi baritokan tumpak kapado diri ambo iko sabananyo masalah interenden sangat sensitif. Jangan sampai ang serpulo beko kaluna maya. Dunia maya penuh. Iyo itu muka Sweden. Pada suatu hari ketika tua dan kapai balik mau mandi-mandi kalau buat balai gadang. Maalun ketika tu orang kama nyambui bulan puasa. Ndak ang bawa dan dok. Male dan mama mbak waang kan indak pandai do baranang. Aden kapai jo kawan den nan banamo iyo tamburin. Indak lama di antaronyo tamburin tibola di rumah Aden. Rem dipijak onda baranti. Bunyinya tuh. Tapi onda marek. Titit. Bakato tamburin katiko tuh. Alah bono apa yuk lay. Yo tunggu sebentar lu. Dan ambil anduk sarato sabun banamo sabun cak tombak. Dan sampo dan bawa pulo. Pamit dan jo amak den katiko tuh. Kebetulan amak den sedang duduk di bawah batang jambu. Mak, apa beli mulu mak? Ayo. Ajan ke tengah badang mandi dak. Anyi ambek ko. Ya mak. Dadah mak. Muah. Mula lihat. Titi DJ sajo lawa ang pono. Oke mak. Kontak didik kan dek tamburin katiko tu. Itu suara anjing tuh mak. Iya. Lupo den. Ngeng. Itu bunyi apa tuh? Itu bunyi gasonda. Hedis mah. Masalah padi nak orang ganti yang pupuknya tampak di pamatang. Masih nidik roda bagel yang bakaja-kaja kabut di belakang. Dari satu oper ke dua, dari dua oper ke tiga, dari tiga laba larikan. Baitu kancang onda tamburin. Kain cawa panjang 9 lapuk tarampai ate tarali lamo jolambe onda de bajalan lah sampai jua kami di TKP tampe mandi bali mau matuane. Hai datang uang sananyo hati den.
Jangan dibilang ketika tu kami lah bersiap-siap ka mandi baranang, tamburin lah buka baju. Nanambonya suruh pulo buka baju, dek tamburin ketika tu. Bakato tamburin ka bake ambo. Buka baju pono. Malu dan buka baju tamburin. Badan den panu dek lampu disco ma tamburin Lampu disco ba lo kok? Panau muka suinyo. Bakato tamburin katiko tu. Lelaki zaman sekarang masih panauan, nggak level lah yau. Aku itu banawaan tamburin malu dan raswe. Kabake tamburin matuane. Tamburin lalan suang mandi. Tanpa sangajo de ambo ketiko tu. Nampaklah seorang cewek rancak duduk di atas batu. Lai rancak no? Kok rancak nan kawa ang tanyo kabake waden. Mungkonyo semok serupo bakwan. Nan bodinya bule sarupo pundua batang. Sebagai pria yang gentleman, ambo turi cewek tu langsung katiko tu. Ambo langsung mengulurkan tangan minta kenalan. Siapa nama dia? Nama Astuti bang. Panggilan dia? Panggilan awak itu Astrea 73 kok benar. Endak namunyo Astuti. Oh namo Batanyo balik aden kabake Astuti ketiko tu. Di mati gak dia? Ambo tinggal iyo dibaringin gadang bang. Oh yalah, lain dah antu adik kau. Tidak lah bang. Bakor nak nampak adik abang selama kau di kampung. Awak selama kau merantau di Ukraina bang. Bako adik pulang kampung saja. Daripada awak mati karena bom. Ranca awak pulang ke kampung bang. Itu kata Astuti. Lebih sabar minta wa adik. Onda ado ape awak dobang, ape awak tabaka de ubek nyamuk tadi malam. Tapi mode itulah de abang. Kalau abang nio basobok jo awak bang, langsung saja main ke rumah Astuti. Mana ngakece Astuti tadi dak tanggung kadang nyati ambo langsung ambo malompe ke dalam lubuk. Tapi apa nanti jadi ketika tu kiro ambo malompe ke dalam lubuk nan sangat dalam tabanam badan ambo. Ketika tu matuane hilang timbul badan den dibueknya. Aden tak cagui-cagui sambil meminta tolong. Tolong! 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 Indak lama di antaronyo malompek cando iyo tamburin. Inyo menyelamatkan den ketika tu. Nyo bau nyo aden kata pilubu. Nyo pompa parik den ketika tu. Parik de laga buang dek banyak tak minum air. Aden pingsan. Tak sadarkan diri mai. Ampie den istep. Itu lainnya gimana pas dokter? Ma tahu den, tapi den pingsan. Bertanya lang ka den. Padahal dan berharap bana tuti magi den napas buatan ketika tu. Malu nak buh tuti. Angok pono tu pun jari yang. Tahu sewa ang ya. Setelah sadar Raden Wakatutu, kami langsung babalik ke rumah. Aden nyontakan iyo dek tamburin dengan kondisi badan sangat lemas. Angin dingin badan den dibuat nyosok bana den trauma den rasoe matuane. Bantu drama Korea tu. Jangan mengecek jo muncung buru angtu. Sesampainya di rumah wak den ketika tu tamburin langsung main bau amak den. Pono pono. Amak den sadang mangekkan gulai coba dak di dapur. Tak kaji beliau menangannya membalari.
ama den ke halaman rumah. Dak tangguang berang ama den ketika tu mangecek liau kabake den. Lada kecen mandi tu jangan ketangga mana keceden. Raja lewa anda pandai berenang. Wang sok master lo gay. Itu kece ama ambo ketika tu. Lama suaden ke dalam rumah. Dan bae bagolek deteka suba kelumun jo salimu. Lade kuro den rasowe. Mangarete dari ujung kaki sampai ke ujung rambut. Cuy itu bananan dan rasokan mae. Rasoka mati dan mae. Oh matuane. Abi hari baganti hari latigo hari aden mendamam di bueknya setelah peristiwa yang naas itu. Apa nan kata jadi jo diri aden mai. Pangana den laka astuti sajo siang malam aden tabayang ka astuti pangen banaku aden ka astuti rasoe. Guru patui panumbo limbe pandan tajamu di subarang 700 carikan ube badan batamu jo astuti mangkok kasanang mama Tinggi bukit galanggang kuau sinan kamu niang laram pak mudo 7 bukit 9 pulau lenggang lenggo astuti tabayang juwo di ruang mato bakato amak den katiko tu terkak makanang pono mi abui mi pangsit martabak, pecel lele. Oh indak doma aden taraga makan kerupuk kuah. Kalau kerupuk kuah tidak dorong menjual doh. Baatu mak lajale dewa angkini ko minyak goreng maha. Indak ado orang menjual kerupuk kuah. Kalau ba itu kece ama, aceh mak permintaan terakhir den. Apa tuh? Aden minta babi ni mak jo astuti. Menanga kato dan tadi langsung takajui amak den. Bakato amak den katiko tu. Lalimu binyang mah minta bini lang celai. Nalimu tu aden kala baca rai mak. Tolonglah pengertiannya mak Please mak, tolonglah mak jago perasaan den mak. Kini ba itulah de ama. Kalau mak telepon tamurin kini kau jual. Asuro tamurin menyapi astuti. Bawanya kemari mak. Taraga bana. Haden jo astuti mama. Lah sekian hari dan memendam kerinduan ke astuti mak. Semoga amak merasakan apa yang ambo rasakan mak Sakatiko tujuannya telepon di amak den tamurin wakatutu. Halo? Tamurin. Iko amak pono mah. Iya teh, apa teh? Tolong anja pek astuti lah. Suruhnya ke rumah. Iko pono lang ikaw ka. Tuti ke tuti saja sabu iya teh. Siap. Ndak lama di antaronyo tibola astuti jo tamburin mencaliak den ke rumah. Berdebar-debar hati dan raso tasiro raso darah di dado mencali astuti nala tibo de tibo astuti dede ya yang bebek bakato katiko tu astuti kabake ambo sakit bang pono. Iyo tut. Abang sakit semenjak peristiwa itu. Ditambah pulo abang sakit malaria. Malarindu kastuti. Tuh kini abang mbak ladon suran. Ala cega astuti gara-gara astuti latibo. Abang gombal. Iya astuti. Swear.
Kini ba itulah dek bang Pono, kini ko Astuti bawakan abang pisang. Bakato ambo katiko tu. Bang kok pisang lo adik bawa untuk abang? Pisang kau adik abang kau baru ah? Oh indak do bang. Astuti bawa pisang kau untuk abang supaya bang iya gadang abang lancar mabang. Mau kasih kedatangan Astuti kemari bang, sambil mencari abang ambo kamari. Sekalian Astuti mantakan undangan untuk abang. Rencana siap rayo Astuti kabar alik bang. Datang yo bang. Malam minggu pakai kim rencana babang. Kadang-kadang dia bang. Ada kasur, ada spring bed, ada lemari samba, ada kulkas. Mana tahu abang dapet hadiah kulkas bang. Rasaki kan tak tahu do bang. Mandangayo kato Astuti tadi takaji ambo rasonyo. Raso ditembak patui di siang hari. Aden dak paralu kulkas do Astuti. Aden paralu. Nak babi ni jo tahu Astuti. Sabar Pono, rasa kialang dak kadi musang. Musang-musang go kecang lai ko Astuti lah nyo sembah dek buayo gadang. Bakato Astuti sama so tu. Maaf ya bang, abang terlambat. Trip abang lah terpotong dek orang bang. Itu kato Astuti, ibu hati den. Dek Astuti kuai. Astuti asli tukang tipu. Kau telah menipu hatiku Astuti. Hancur harapan den Astuti. Gara-gara menangah kece Astuti tadi, penyakit dan langsung komplikasi. Asam lambung dan tibo gulo dan naik. Keceber jendek kau Astuti. Tu keceber. Keceber tu kecewa berat mau kasih mau pakang mah. Wah, ada masalah kaden long mampe. Lah. Dia pulang lah. Dak waang sana kena urus aku. Ikut bini dia kasi ndak susu sampai kini dia buat. Alai bini juang. Nak ditembak patuh lah, Dan. Den.